ไหนคนไทยเป็นยังไงแม่คิมเบอร์รี่ก็เป็นยังไงใจมันสงบไหมมันหายไปแล้วค่ะแล้วก็บริกรรมไม่มีแล้วมันจะมีตัวรู้ค่ะแล้วก็มันรู้อย่างเดียวมันไม่บริกรรมมันรู้ว่าเราทำอะไรอยู่เหมือนกับว่าเราเดินเราก็เดินไปเหมือนเรารู้ว่าเราเดินขยับไม่มีคำบริกรรมค่ะแล้วก็มันเหมือนเราเดินในห้องน้ำเราจับคือมันรู้หมดเลยค่ะแล้วมันแต่มันไม่ต่อเนื่องมันจะแวบหายไปแล้วมันก็กลับมาอีกอย่างนี้ค่ะจะต้องมีบริกรรมต้องมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกเอาอานาปานสติก็ได้หรือเอาพุทโธก็ได้นะอยู่กับบริกรรมตลอดเมื่อไม่มีบริกรรมก็ไม่รู้อยู่ไหนจิตอยู่ไหนก็อาจจะรู้อยู่แต่นั้นมันจิตก็ยังไม่สงบก็ใช้บริกรรมตลอดเวลานะไม่ว่าก็เป็นอานาปานสติบางที่ก็อานาปานสติก็ง่ายกว่านะรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกแต่เรื่องอื่นก็ถูกแล้วนะก็รู้ว่ากำลังเปิดอยู่กำลังเตือนอยู่นะรู้อยู่นะแต่ต้องมีบริกรรมอันนี้ก็มันชิดมันออกมันง่ายและของเราไม่รู้นะความรู้ก็ออกนะไปที่นี่ไปที่โน้นและรู้อยู่นะแต่มันไม่มีบริกรรมเข้าใจนะปกติจะชอบนั่งสมาธิค่ะแต่ว่าพอมาที่นี่แล้วเป็นเดินจงกรมเรารู้สึกชอบแล้วก็มันเหมือนมันมีสติมากขึ้นกับการเดินจงกรมนั่งไม่ได้เลยค่ะนั่งมันจิตมันจะออกง่ายกว่าเพราะว่าเวลาเดินจงกรมนะมันจิตนะจิตที่มันร่วมง่ายกว่าเพราะว่าจิตต้องเดินด้วยนะและที่เหลือก็ของเขาอยู่กับบริกรรมก็ง่ายกว่าเวลานั่งก็ร่างกายก็ไม่ขยับอะไรและของเขามันก็ต้องบังคับจิตให้อยู่กับพุทโธกับลมหายใจเข้าเต็มที่นะนี่สาเหตุที่เวลาเดินจงกรมมันง่ายกว่าความสงบขึ้นง่ายกว่าแล้วก็จะค่ะแล้วเวลาเราเดินเหมือนเมื่อวานนี้มันมีความรู้สึกว่าทำไมเราอยากทำเยอะๆมันเหมือนกับว่ามันอยากสู้อยากเดินทั้งที่ขาแตกนะขาแตกทั้งสองข้างเยอะบอกมันเจ็บแต่ว่าอยากเดินก็ดีเอาไปไม่เป็นไรเนี่ยมันไม่ใช่กิเลสนะเป็นธรรมที่อยากเดินไปให้ทำให้สงบนะแล้วก็รู้สึกอยากกลับบ้านแล้วก็เราต้องทำเยอะๆมันบอกแบบนี้ค่ะต้องทำเยอะๆต้องภาวนาเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าจิตกับไอ้ตัวเราคนละอันกันแค่เราต้องทำให้มันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะใช่บอกเราแต่มันไม่ใช่ปอกข้าวนั่นมันจะรู้เวลารู้ก็ถูกนะเวลาปอกข้าวนั่นมันส่วนมากก็เป็นกิเลสเข้าใจไหมก็ต้องแยกออกนะอะไรจะเป็นความรู้นะความรู้บอกว่าโอเคเดินต่อไปนะแต่นะจิตก็มันสมองก็บอกว่าโอ้ยเหนื่อยแล้วเอาตามใจนะตามจิตใจมันก็เอาพุทโธไม่ต้องไหนยอมหมายเข้าใจนะเดินจงกรมสบายว่าเวลานั่งก็รับน้ำแล้วก็ไม่ใช่เดินก็เหมือนกันนั่งก็เคาะบางที่ก็ไม่อยากลุกนะนั่งสบายแต่มันชิดก็มันไม่อยู่กับตัว
และเรื่องความร้อนรู้ไหมพินิจพิจารณาก็เหมือนกันนะมันความร้อนอยู่ที่ไหนนะและเป็นความคิดของเรานะร้อนที่ไหนร่างกายของเราก็37 องศาภายนอกก็37-38 องศาก็มันความร้อนแล้วมันอะไรนะพินิจพิจารณามันพินิจพิจารณาแล้วก็ทุกขเวทนามาจากไหนลืมตาได้ไหมคุณคะลืมตาได้ไหมบางที่ก็ยืนตาได้นะบอกว่าโอเคนะลืมตาแล้วบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะเช้าอีกนะเดี๋ยวนี้จะเดินหน่อยเดิน15 นาทีนะและใส่น้ำก็ล้างน้ำก็ได้นะหลังจากนี้ก็นั่งอีกก็ได้นะมันก็สำคัญนะเพราะว่าเมื่อนั่งสมาธินะมันอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะและลมหายใจก็ความรู้สึกตัวทั้งร่างกายนะก็พินิจพิจารณาความร้อนความหลงไม่มียอมฝนไม่มีแต่เหงื่อแตกนะแต่มันความร้อนก็ไม่มีนะความร้อนอยู่ในความคิดของเราความสว่างของเรานะแต่เมื่อออกจากสมาธิโอ้โหร้อนมากเข้าใจนะโอเคนะยมวันเป็นยังไงดีมันได้ยินว่าจะมีแต่ดีนะสงบไหมเลยอยู่กับบริกรรมไหมโอเคเดี๋ยวนี้สำหรับคนไทยก็พอแล้วนะนอกจากมีคำบางทีหนูภาวนาพุทโธบ้างแล้วก็มาดูลมหายใจบ้างอย่างเงี้ยสลับไปสลับมามันจะเป็นอะไรได้อยู่ไม่มีปัญหากูพุทกับลมหายใจเข้าโตกับลมหายใจออกนะผสมกันก็ได้นะเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรแต่บอกว่าโอเคเดี๋ยวนี้40 นาทีไม่ได้ลมหายใจนะไม่ได้สลับในนั่ง40 นาทีนะเดี๋ยวนี้อยู่กับลมหายใจและโอกาสหน้าช่วงที่2นะก็อยู่กับพุทโธนะหลังจากนี้ก็อยู่กับลมหายใจหลังจากนี้ก็อยู่กับพุทโธนะว่าพุทกับลมหายใจเข้าโธกับลมหายใจออกนะโอเคมันก็ไม่ใช่เดินนะเดินได้แล้วโอเคก็คนไทยก็ไปก็ได้ So it is for us it is very important. No matter if you walk Changkong, if you do walking meditation or sitting meditation, or best of all, all the time, have our bodhikam, that means bodhikama, have our Buddha or our breath, always during the whole day, have an anchor, so that we know when the mind goes out. And when the mind goes out, calmly bring it back, just pull it back. And that is the most difficult thing. Because it doesn't want to go back. It wants to go here and it wants to go there, think about this, think about that. But we thought about all our life. Has it changed anything? It hasn't changed anything. We think and think and think. And we imagine and imagine and imagine, and we live in our thoughts and we live in our imagination. And now we have the opportunity to live in reality, or to experience reality. And reality starts, when thoughts and memories stop. It's called samadhi. It is also for us the resting place. Just like when people go to work, they work for 8 hours or 9 hours, then they come home. And then they eat something and they rest, so that they have enough energy for the next day to work. So,
for us the same thing. We rest in samadhi. That's why it is important for us, to go into samadhi. And it is much easier to go into samadhi if we have this bodhikama, if we have this object, where we put our attention on, or call it anchor, to have this anchor, be it the Buddha or be it anapanasati, knowing the breath at the tip, around the tip of the nose, or having both, put with breathing in and do with breathing out. It is very difficult. It is very difficult for us if we don't have a place to rest, if we don't have a safe house. And samadhi is the safe house for us. We have to understand that. And that's why we have to be really tenacious, to get to this point, where the mind really calms down, where the mind really gets into samadhi, where there is no more thought and there is no more memory. That is a part of reality. The reality that normally we don't know, because we are constantly in our thoughts and imaginations. In our thoughts and memories, in the past, in the future, but we hardly are in the present moment. So we need the samadhi, upachara samadhi, to put the mind to rest. And the longer we can put it to rest, or the more we can put it to rest during the day, the less sleep we need in the night. If we are good in samadhi, we need 2 hours of sleep or 3 hours of sleep at most. We don't need so many hours of sleep. But if you can't rest our heart, or chitta in samadhi, then we need a lot of hours. We need 5 or 6 hours of sleep. So remember this, samadhi is. And especially now when it is hot, now when we look, when we are with the breath, when we put our attention on the breath, on the tip of the nose, and feel the whole breath body, and then ask ourselves, what really is hot? There's nothing hot. We have this idea, something is hot, it's hot. But when we sit in samadhi, there is no hot, there is no heat. The body constantly has 37 degrees, and outside it is 37 degrees, or now it is 40 or 41 degrees. So, where is the heat? It's the same thing, when it was cold, where is the cold? What is it? What is cold? What is heat? What is pain? Don't go for the labels that we put on, since we are born, or since millions of lives. Don't go for these labels. Investigate this thing. What is heat? There's nothing bothering us. When we sit in samadhi, we concentrate on the breath, or on the Buddha, and then rest the mind inside, and the body does its work. And also, today I don't want to talk too long. I don't have so much energy. Remember, I haven't talked about it for a while. Remember, whatever we see, whatever we experience, is a mirror of ourselves. We see ourselves there. When we look at another person, we like this about the person, or we dislike this about the person. It happens in our heart. That's where we are going to correct it. If anger comes up, it's the anger in us. So what do we do, for instance? Anger very often comes up. So what we do? First of all, we look at the anger, we feel the anger, and then we ask ourselves, is it pleasant or is it unpleasant? And of course it is unpleasant. Then you can ask yourself, why am I doing this to myself? Because the anger arises within me. It has nothing to do with the other occasion, or it doesn't have to do with the other person. The anger arises in my heart. Why am I willing, to put myself into a form of dissatisfaction or dukkha, or pain, or suffering?
something, outside triggered the anger in our heart. So we look at ourselves, and see, okay, investigate anger just like we investigate, painful feeling when we sit in samadhi. Where is pain? What is pain? Don't let the things, overwhelm you. There's anger. Okay, let's feel it and let's investigate it. It always comes, and we always blame other people. For everything, that happens to us, we blame other people. But we blame only other people, for things that are happening to us that are bad, that we don't like. We don't blame people, when we win in the lottery. Or something good is happening to us. We don't blame other people. We take the good things, come from inside, but the bad things always come from outside. That's why we blame other people, for lying to us, or for being cruel to us, or this, or this, or this. It's in us. And this is something, you have to grind your teeth a little bit, and accept it, It's within us, But you don't have to, you don't face the situation, you face the situation and ask yourself, this anger, or, this, whatever it is, analyze the feeling, don't put a label on it, look at the feeling, experience the feeling and say, why am I doing this to myself? And what was the cause of it? What triggered it, And what was behind the trigger? Or did it even start in the morning when I went out of bed, with my left foot, and not with my right foot, Maybe it started in the morning already, Because sometimes, I react to the same situation in very different things, Depending on the mood, that we started in the morning, So, this daily reflection, really brings us and shows us, what is happening during the day and how does it change? How does it color? How does it color the way that we think or we see things? Because sometimes we are completely calm. Somebody does something, we are completely calm. And the next day, we get agitated. Our meditation is not going. It is so difficult. And then we see the same situation, and then we get angry. What has it to do? It always has to do something with us, And there's one thing, especially with anger. Most of the people, who come here to this monastery are people who are angry, who have a lot of anger inside them. People who are very greedy normally don't come to this monastery. It was just like with Lungta Mahaboy, all people, were the angry type. There were hardly any, greedy type there. It attracts. We can use anger. And then remember that. It's not the first time I talk about it. Direct the anger towards that caused the anger in our heart, towards the kilesas that made us angry. Then you have a lot of power. You don't let the power out. The energy, of anger is quite strong. Directed towards the one thing that produces the anger, and that these are the kilesas. Lungta Mahaboa said, I'm in anger. If it is directed towards the thing that causes the anger, it is the bullet train, that leads us to Nibbana. Understood? But it takes a little bit of, wiggling around, how am I going to direct the anger towards the kilesa? That is up to your creativity, it's up to you, Just know that it is a very, very helpful thing. Which is Sunanda. Okay, that's enough for today, Use the time wisely here,